Ła, aż mnie ręka zabolała. Co się stało z tą chillową grą bez frustracji? Wyszła. Gówno! Nie no, pojebie mnie. Kurwa, skocz tam! Do góry! Kurwa! Bo normalnie ta gra jest spoko, ale no ten fragment jest tak zjebany, że po prostu mi słów brakuje. Znaczy okej, jestem chujowym graczem. Tego jestem świadoma. Aha! Gówno! I staram się tutaj hop, chyć i kurwa! Kurwa. On mnie coś trafi. No nie no, ziom! Wyjebie tą grę. Nie. Ach. Chuj ci w dupsko! Ja!